Question. The graph of a linear polynomial px passes through the points 1, 5 and 3, 11. Number 1. Find the polynomial px. Number 2. Find the coordinates where the graph of px cuts the axis. Number 3. Draw the graph of px and verify your answer. Let the linear polynomial px is equal to ax plus b. Then linear equation is px is equal to y is equal to x plus b. Since the graph, which is a line, straight line, passes through the point 1, 5. Therefore, put x is equal to x coordinate 1 and y is equal to y coordinate 5 in equation 1. y के जगह पर 5, x के जगह पर 1, a into 1 plus b, a plus b is equal to 5. Number 2. Since this graph passes through point 3, 11, therefore put x equal to 3 and y is equal to 11. And y is equal to 11 in equation 1. इसमें पुट करना है y जगह पर 11, x की जगह पर 3, a into 3 plus b, or this equation can be written as 3a plus b is equal to 11. Number 3. Solving equation 2 and 3. थ्री ए प्लस बी इज इक्वल टू 11, इक्वेशन 3. इसके नीचे में इक्वेशन 2 को लिख लिया, ए प्लस बी इज इक्वल टू 5. सब्ट्रैक्ट कर दिया, सब्ट्रैक्टिंग प्लस का माइनस प्लस का माइनस प्लस का माइनस, 3a माइनस ए 2a, ये कट जाएगा, इज इक्वल टू 11 माइनस 5, 6, a is equal to 3. Put a is equal to 3 in equation 2. a plus b is equal to 5, 3 plus b is equal to 5, or b is equal to 5 minus 3 is equal to 2. Putting the value of a and b in equation 1. Continue. Put a is equal to 3 and b is equal to 2 in equation 1. We get the equation y is equal to 3x plus 2. To plot the graph of this linear equation, we need 3 points. x का 3 अलग अलग वैल्यू ले लिया, मान लो -2, 0 और 2 ले लिया. y के करस्पॉन्डिंग वैल्यू प्राप्त करेंगे, फिर पॉइंट लिखेंगे. टू प्लॉट द ग्राफ of this linear equation, we need at least 3 points. Put s is equal to -2
in equation 4. Y is equal to 3 into minus 2 plus 2 is equal to minus 6 plus 2 is equal to minus 4. Secondly, put x equal to 0, then y is equal to 3 into 0 plus 2 is equal to 0 plus 2 is equal to 2. Put x equal to 2, y is equal to 3 into 2 plus 2 is equal to 6 plus 2, 8. Points are minus 2, minus 4, 0, 2, 2, 8. Take graph paper. Let this is x axis, x axis, and this is y axis, y dash. Point minus 2, minus 4, x axis पर minus 2, y axis पर minus 4 यहाँ लेंगे. This point is minus 2, minus 4. Second point 0, 2, x axis पर 0, y axis पर 2. This point is 0, 2. Third point 2, 8, x axis पर 2, y axis पर 8. This point is 0, 8. तीनों पॉइंट ज्वाइन कर दिए स्केल लेकर के. पॉइंट 1, 2, 3 तीनों पॉइंट को ज्वाइन कर दिए. This is straight line. This is graph of given linear equation. Continue. Number 1. Find the polynomial px. Polynomial px is equal to ax plus b. A is 3, b is 2. We have found. Number 2. Find the coordinates where the graph of px cuts the axis. एक्सिस को जहाँ काटता है वहाँ पर का पॉइंट और वाई एक्सिस को काटता है ग्राफ, उस पॉइंट का कोऑर्डिनेट निकालना है. टू फाइंड द कोऑर्डिनेट्स ऑफ द पॉइंट ऑन एक्स एक्सिस. where the graph cuts x axis. एक्स एक्सिस पर जितने भी पॉइंट होते हैं सबका वाई कोऑर्डिनेट 0 होता है. Therefore, put y is equal to 0 in this equation. Y is equal to 3x plus 2. y की जगह पर 0 और x वैल्यू निकालना है. 0 is equal to 3x plus 2. That is x is equal to minus 2 by 3. Put y is equal to 0, then 0 is equal to 3x plus 2, x is equal to minus 2 by 3. Therefore, required point is point on x axis is minus 2 by 3, 0. To find the coordinate of the point where the graph cuts y axis, we have to put x equal to 0. Put x equal to 0 in the equation y is equal to 3x plus 2. We get y is equal to 3 into 0 plus 2 is equal to 2. Point on required point on y axis is
y coordinate 2, x coordinate 0, 0 2, 0 2 ये वाला. Number 3, draw the graph of px and verify your answer. To verify, we see that graph of this polynomial, which is straight line of red color, cuts x-axis at point -2/3 0. This point is ये 0 -1 के बीच में है. 3 भाग में से ये 2 भाग है. 30 पॉइंट का कोऑर्डिनेट हो जाएगा -2/3 0 और इस पॉइंट का कोऑर्डिनेट 0 2 है. We see that on the graph, point of intersection on x axis is -2/3 0 and on y axis is 0 2, hence verified.